Иахьа мҽышоуп, ус анакәха, иҟаҳҵоит аихшьаалақәа, амчыбжь шышьақәгылаз, иҟалаз, ианыҟалаз, ишыҟалаз. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы. Амилаҭ милаҭны иҟазҵо, урҭ рҿахәы зҳәо еидкыланы измоу абызшәоуп. Жьҭаарамза 27 аԥсуа бызшәа иамшуп. Ҳхатәы бызшәала ицәажәо, аԥсышәала ихәыцуа рхыԥхьаӡара еиҳахарц азы иаԥҵоу апроект ҿыцқәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Абызшәазы азакәан, аус ауама, рахьырхәра алшома уи иақәымныҟәо, иаҭахума аиҭакрақәа, урҭ азҵаарақәа дрылацәажәоит адырраҭара асас хада, Жәлар Реизара адепутат Инар Саӡба. Аҟәатәи амарафон аспорти акультуреи рныҳәа мҩаԥысит аҳҭнықалақь аҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳнеиаанӡа ҳрызхьаԥшып атәылаҿы имҩаԥысыз, иалаҳкааз ахҭысқәа. Аԥыза-министр Александр Анқәаби Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи аиԥылара мҩаԥыргеит жьҭаарамза 22 рзы. Уи иазкын Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра ахаҭарнак Зарина Кабесова. Урыстәылатәи аделегациа иалахәын аекономикатә ҿиареи аенергетикеи рминистррақәа рхаҭарнакцәа. Аҩгангьы рылацәажәеит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара иазырхо аинвестициатә программақәа рынагӡаразы иазгәаҭоу аргыларатә проектқәа. Иара убасгьы иазааҭгылеит аиҭашьақәыргыларақәа рысметатә харџь Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрреи Краснодартәи атәылаҿацә аҳәынҭқарратә експертизеи реимадаразы иарбоу агәаҭарақәа аԥсахрақәа ралагалара. Жьҭаарамза 22 рзы аекономика аминистрраҿы имҩаԥысыз аиԥылара иалахәын Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрреи афедералтә ҳазалхратә маҵзуреи Аԥсны аҳазалхратә еилакеи рхаҭарнакцәа. Адәныҟатәи аекономика алахәылацәа аусуразы иманшәалоу аҭагылазаашьа ахьриагара азҵаара иалацәажәеит. Иҳәатәуп уи азы ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны аҳазалхратә кодекс ҿыц амч шаиуа. Аиԥылара иалахәыз акодекс иадҳәалоу актқәа ирзааҭгылеит. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамба Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра анапхгаҩы Владислав Куликов диԥылеит ари амчыбжь азы. Куликов Шамба изеиҭеиҳәеит ахаҭарнакра аусура атәы, дазааҭгылеит иазгәаҭаны ирымоу ихадоу апроектқәа рынагӡашьа. Аиԥылараҿы аҵарадырра хырхарҭала азҵаарақәа ирылацәажәеит. Ахәҭакахьала Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы Аԥснытәи абитуриентцәа разыҟаҵаразы аквотақәа рыҭара. Жьҭаарамза 24 рзы Аԥсны аԥыза-министр Кристина Озгани Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи Аԥсны аҳәынҭқарратә кадастратә палата иаҭааит. Апалата аиҳабы Ҭемыр Сангәлиа автоматизациа зызу еиҭамҵуа амазара акадастр аинформациатә система аусушьа дирбеит. Уажәы ари асистема аусура иазыхиоуп, еиҭамҵуа амазара акадастр азы азакәан анрыдыркылалак ашьҭахь. Акадастр аԥҵаразы аинвестициатә программа ахарџьала аусура иалагеит 2010 шықәсазы. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы имҩаԥгаз аизараҿы ҳазҭоу ашықәс жәымз ирылагӡаны иҟаҵаз аусурақәа еихшьаалан. Ажәахәқәа ҟарҵеит 22-ҩык администрациеи ақыҭақәеи аҳаблақәеи рхаҭарнакцәеи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Иазгәаҭан жәымзтәи адҵа шынагӡаз 110% рыла. Араион аҿы аекономикатә ҟаҵарбақәа ахьышьҭыҵыз иабзоураны акоммуналтә нхарҭатә маҵзура аматериал-техникатә база акыр ишеиӷьхаз иалацәажәеит. 184-ҩык анхацәа аматериалтә цхыраарак аҳасабала ирызшәан 4 миллионк 383 000 мааҭ аԥара. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рҭаацәа, иара убасгьы аибашьра аинвалидцәа ирызшәан 2 миллионки 133 000 мааҭ инарыцны. Араион анхарҭа-коммуналтә нхамҩа аусбарҭазы иаахәан атехника ҷыда. Урҭ ирықәхарџьын 27 миллиони 850 000 мааҭ. Араион анапхгара, аҟәшақәеи аусбарҭақәеи, аџьатә коллективқәеи иҭабуп ҳәа рарҳәеит асоциал-економикатә ҿиара аус аҟны рлагалазы. Жьҭаарамза 24-25 рзы Аԥсны аҵарауаа аҿарацәа аҩбатәи рфорум мҩаԥысит Аҟәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны агуманитартә, асоциалтә, ауаажәларратә, афизика-математикатә, амедика-биологиатә ҭҵаарадыррақәа рганахьала русумҭақәа цәырыргеит аҵарауаа аҿарацәеи аспирантцәеи. Аконференциа еиднакылеит академиатә институтқәа быжьбеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Ҩымш ирылагӡаны аҳҭнықалақь аҟны еихшаны имҩаԥысуан асекциатә еилатәарақәа. Аҵарауаа аҿарацәа рыҭҵаарадырратә форум даҟьа ҿыцуп Аԥсны аҭҵаарадырра аҭоурых аҿы. Аҭҵаара ахьы зшьаҿа ихызгаз аҿар агәацԥыҳәара рызҭо акәны иҟоуп ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Дара рдыррақәа, рпрофессионалтә ҩаӡара ахьӡырырго, аԥышәа аимдареи рколлегацәеи дареи реибадырреи алзыршо ҭыԥхеит уҳәар алшоит. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа ахыбра ашьаҭа акуп, аргылаҩцәа шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа аус руеит. Иара шәага-загала ҳаамҭа иақәшәо идыргылоит, хеихагылак амоуп. Иазгәаҭоуп ашьҭаларҭатә ҭыԥқәа 65. Аԥҟарҭатә, адиагностикатә ҟәшақәа, алабораториа, ахаԥыц ҟацарҭатә уада, акрыфарҭа уҳәа ахәыҷқәа ргәабзиара аҵклаԥшреи ашьақәыргылареи рзы иахәҭоу зегь рыла еиқәыршәахоит ахәышәтәырҭа. Иара дыргылоит Урыстәыла аинвестициатә программала. Ахәышәтәырҭа аргыларазы иазоужьуп 650 миллион мааҭ аԥара. Аҳәынҭқарратә бызшәа амш азы адныҳәалара ҟаиҵеит Аслан Бжьаниа. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәас иҟоу аԥсуа бызшәа ижәытәӡоу, иахьа уажәраанӡа еиқәхаз архаикатә бызшәоуп. Уи иахьа иалацәажәоит ҳтәыла иқәынхо реиԥш, уи анҭыҵгьы милаҭла иаԥсуа ҳдиаспора ахаҭарнакцәагьы убрахь иналаҵаны 100000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Убри аан иҳәатәуп иахьа имҩаԥысуа аглобализациа апроцесс абызшәақәа анырра шырнаҭо, ажәлар маҷқәа рҿаԥхьа еиуеиԥшым аҳасабтәқәа шықәнаргыло. Абызшәа аԥеиԥш амазарц, аҵакы ацәымзарц азы, амилаҭи аҳәынҭқарреи рыԥсҭазаараҟны хархәара амазароуп. Убри аан ҳазҭагылоу аамҭа иқәнаргыло аҭахрақәа ирықәшәозароуп. Аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи рзы зда ԥсыхәа ыҟам ашьаҿақәа рыҟаҵараҟны, хымԥада, ауаажәлара шәыцхраара аҭахуп. Сара агәра згоит аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҟны ҳхатәы бызшәа иамоу аҵакы азхәыцрала, зегь ҳаидгыланы ҳусеицурала, ашәышықәсқәа иргәылганы ҳара ҳҟынӡа иааргаз ҳбызшәа еиқәырханы, аԥхьаҟатәи абиԥарақәа рызнагара шҳалшо ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа идҵала Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы Қырҭтәыла алхрақәа рымҩаԥысра инамаданы ашәарҭадара рӷәӷәаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Урҭ рымҩаԥысшьа гәарҭон аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Дмитри Кучбериа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Рашь Ҵәыџьба, Гал араион ахь идәықәҵан амчратә усбарҭақәа рырхәҭа ҷыдақәа. Жьҭаарамза 26 рзы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба ихантәаҩрала Гал араион аҿы имҩаԥысит амчратә структурақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аилатәара. Уи иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа, апрокурор хада Адгәыр Агрба. Аԥсышәала ицәажәо, ҳхатәы бызшәала ихәыцуа рхыԥхьаӡара еиҳахарц азы азнеишьа ҿыцқәа аҭахуп хымԥада. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа аиқәырхареи аихаҳареи арҿиареи рус ҷыдала ахшыҩзышьҭра зутәу хырхарҭоуп аҳәынҭқарра аганахьала. Убри инамаданы аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы, Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа аԥсуа бызшәа аҵаразы ицхыраагӡахо аметодика ҿыцқәеи ҳаамҭа иашьашәало ашәҟәқәеи алабҿабатә хархәагақәеи уҳәа апроектқәа жәпакы аус рыдырулоит. Урҭ ртәы инарҭбааны Асмаҭ Гәниаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа ахықәкы хадақәа ируакуп аԥсуа бызшәа ззымдыруа дырҵаразы ацхыраагӡатә материалқәа реиқәыршәара. Ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым арҵагатә шәҟәқәа алакәқәа ҭрыжьхьеит дара. Ҳаамҭазы аԥсуа бызшәа апроблема азҵаара ҵарны ишықәгылоу иаанхоит. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа уи аԥыхразы ирылшо зегьы ҟарҵоит. Ҳара ҳзы, ҳара ҳусбарҭазы аԥсуа бызшәа амчыбжь амш ҳәа иаҟаӡам, есыҽны иара иамшуп. Избанзар, ҷыдала аԥсуа бызшәа апроблемақәа, акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа уҳәа, иара иацу, убарҭ аӡбара ҳаҿуп, иахьынӡаҳалшо ҳацхраарц ҳаҿуп, ҳҳәынҭқарратә бызшәа, уи азыҳәаноуп изаԥҵоу ҳара ҳусбарҭагьы. Нас, ҿыцны аусура ҳалагеижьҭеи ҩышықәса ирықәуп, убри иалагӡаны иҟаҳҵахьоу рацәаӡоуп ҳәагьы сызҳәаӡом, аха зегь акоуп иахьынӡаҳалшо, иҭҳажьит ашәҟәқәа, аметодикатә цхыраагӡақәа, алабҿабатә хархәагақәа, амультфильмқәа, афильмқәа, еиуеиԥшым апроектқәа, ҳара ҳнапы злаку, рызегьы ҵыԥхи сынтәеи ҳрыхәаԥшуазар, 12 инарзынаԥшуа шәҟәы хкы ааҳгеит, еиуеиԥшым ашәҟәқәа, урҭ зегьы ааидкылан 7000 екземпляр рҟынӡа еиҳаныгьы инаӡоит. Убыржәы, уажәааигәа иааҳгеит иҵегьы ашәҟәқәа, ҳара Урыстәыла иҭҳажьуеит. Ишыжәдыруа еиԥш, абас ҳахьрыхәаԥшуа аԥсуа хәыҷтәы шәҟәқәа маҷымкәа шьҭа иҟоуп азуҳәартә иҟоуп, убри аҟынтә зны-зынла сазхәыцуеит, абри аԥсуа хәыҷтәы шәҟәы амш ҳәа аҟаҵара, убригьы цәгьамызт. Хымԥада, ашәҟәы зыԥсахуа арбан, изызҳауа ахәыҷы ихшыҩашәраҿы, ибызшәа арҿиараҿы ахәыҷтәы шәҟәы аԥхьа игылазароуп. Иааикәыршан иҟоу адунеи абареи абызшәа аҳареи даналаго, ихымԥадатәиу ԥштәы рацәала иҩычоу ашәҟәқәа ирну ирбара, иқәра иаҵанакуа алакәқәа ирҳара. Абарҭ зегь шьаҭас иҟаҵаны аҳәынҭқарратә бызшәатә усбарҭа еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа аматериал аус адырулоит. Арҭ ҷыдала иҟаҵоуп ахәыҷқәа рзы, акласс нҭыҵтәи аԥхьара иаҳҳәап, усгьы иҟаҳҵо ыҟоуп, аха дара аус рыдулара азыҳәангьы убыс еиқәыршәоуп дара. Ахәыҷ-баҳча хәыҷы данцалак инаркны, ҩышықәса, хышықәса зхыҵуа, аҩны иҟоу ахәыҷқәа рзыҳәангьы еиуеиԥшым ақәрақәа ирызкны ҳазхәыцуеит ҳара. Убри аҟынтә аҭаацәа, мамзаргьы ааӡаҩцәа аус зларыдуруло акоуп абарҭ ашәҟәқәа. Иҟаҵоуп аметодикақәа рыцҵаны, ус еиԥш иҟоу ашәҟәқәа ҳамоуп, абыржә, уажәы ааигәа иааҳгеит иҭыҵын ҿыцны, ирхәмаруа алакәқәа ҳәа изышьҭоу. Абраҟа зегь рыла методикала еиқәыршәаны иҟаҵоуп алакәқәа рызнагара, ахәыҷы иаҳа игәынкылараҿы иаанхартә еиԥш, асахьақәа игәаԥхартә еиԥш, аполиграфиатә ҩаӡара ҳаракыла иҟаҵоуп, абарҭ ҳара ҳаспециалистцәа роуп иахылаԥшуа. Иаҳҳәап, абри ашәҟәы еиқәлыршәеит Маиа Мҷыԥҳа, нас аус лыцызуа агәыԥгьы аҟан хымԥада. Иааҳгоит иара убасгьы асахьаркыратә литературагьы, избанзар ахәыҷқәа ргьама ашьақәыргылараҿы рбызшәа дырҵара мацара акәымкәан, уи арҿиараҿы, ԥсышәала ихәыцуа рыҟаҵараҿы асахьаркыратә литература, уигьы ҳхы иаҳархәоит, ҳашәҟәыҩҩцәа иреиӷьу рҩымҭақәа, ахәыҷтәы ҩымҭақәа змам ашәҟәыҩҩцәа ыҟаӡам, абзиаӡақәа ԥшааны, сахьала еиқәыршәаны, убарҭгьы аҭыҵра иаҿуп. Убри аганахьала, нас лабҿабатә хархәагақәа ҳәа иахьынӡаҳалшо, ахәыҷы ибартә, иаҳартә анбанқәа алфавит ала ҳналаганы, еиуеиԥшым, икәша-мыкәша иҟоу зегьы, рыхьӡқәа игәалашәартә, дара рсахьақәа ибартә, арҵаҩцәа аус анрыдыруло, мамзаргьы ааӡацәа аус анрыдыруло, рхы иадырхәо, убарҭгьы тираж рацәала иааҳгоит. Нас ахәыҷбаҳчақәа, дара дызусҭзаалак изҭаху аҭаацәа зегьы ираҳҭоит, иаархәоит, иаҳҳәап, ашәҟәыҭирҭақәа рҿы, ари аинтерактивтә планшет уи жәбахьеит, изныкымкәан абригь рыԥшаар рылшоит ахәмаргақәа. Хәмаргак иаҩызоуп, аха ари абызшәа дырҵараҿы ахәыҷқәа рзы даара ицхраагӡоуп. Ахәыҷқәа ҳара хышықәса инадыркны ҳәа ҳазхәыцит, аха шықәсыки бжаки зхыҵуа ҩышықәса уажәтәи ахәыҷқәа даара ирласны аҿиара, аизҳара амҩа иқәуп азыҳәан, иаразнакала иақәыӷәӷәоит, иахьақәыӷәӷәашагьы рдыруеит, аҭак шыҟаҵатәугьы рдыруеит. Абас еиԥш ахәыҷқәа рзоуп, еиҳарак ахәыҷқәа рзы ауп аус заҳуа, избанзар абызшәа адырҵараҿы ахәыҷқәа раҟара ирласны ишьҭызкаауа дара рыла ҳалагоит хымԥада. Арҭ ашәҟәқәа аартны иахәаԥшыз дыхнамхыр залшом, дара зегьы аполиграфиатә ҩаӡара бзиа рымоуп. Урҭ рыбӷьыцқәа раартра уалагаанӡагьы харантәила улаԥш иҵашәоит. Уаҟа ианузеишь ҳәа угәы иҭуҳәаауеит. Иазгәаҭатәуп дара зегьы шрыцу аудиошәҟәқәа. Урҭ аус рыдырулоит хазы игоу агәыԥ аспециалистцәа, арежиссиорцәа, актиорцәа уҳәа. Аинтернет YouTube аҿы иаԥҵоуп аԥсуа контент захьӡу аканал. Изҭаху зегьы ирымоуп алшара уаҟа ахәаԥшра азыӡырҩра. Сыԥсадгьыл амра. Сыԥсадгьыл амра иавҵаҷҷоит ашьха, аҳәыцәҳәа ажәлеиԥш икаҟьо ашәахәа, геи-шьхеи каршәреи зегьы ирызқәашьха, хәыҷи-дуи сыжәлар амбар иԥсуа. Сыԥсадгьыл амра ԥхоит ишеишеиуа, иреиӷьу амра сыԥсадгьыл иазшоуп, абла ҭыџьџьо ишаԥшаԥуа иахьнеиуа, ан леиԥш ихаауп, игәыкоуп, иԥшӡоуп. Сыԥсадгьыл амреиԥш ҽа мрак зыԥхашам, иҟалашам, сыԥсадгьыл амреиԥш ҽа мрак, уқәлаша сыдгьыл, бзиара збаша, сыԥсадгьыл амра, исқәымҭа шәара. Шәыгарацәала иҩычоу ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәо аԥсуа бызшәа аҵаразы ицхыраагӡоу ашәҟәқәеи алабҿабатә хархәагақәеи зхы иазырхәо рацәаҩуп. Имаҷымкәа аҭаацәагьы абызшәатә усбарҭахь иадҵаалоит арҭ ашәҟәқәа раиуразы, лҳәоит аҳәынҭқарратә бызшәатә усбарҭа аиҳабы. Акырынтә иҳадҵаалоит изаҳаз ателехәаԥшрала ирылаҳҳәар, егьир даара ирҭахуп. Иааиуеит иахьабалак, нас ашәҟәқәа ахьырҭиуагьы, ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы, нас арҵаҩцәа, ааӡаҩцәагьы ҳаимадоуп урҭгьы. Хымԥада ари алҵшәа ҟамлар ҟалаӡом. Аус ууазар, ас еиԥш ҩаӡара ҳаракыла ибзианы иҭыжьны, нас адунеи аҿы иҟарҵо рхы иадырхәо ҳамбо, ҳаргьы уигь ҳақәымныҟәо, хымԥада, иааҟәымҵӡакәа, нас аус рыдуулазар ахәыҷқәа, уи алҵшәа ҟамлар ҟалаӡом, ари алҵшәа узҭоуп, уажәы иаразнак иунамҭаргьы, ашықәсқәа цацыԥхьаӡа, нас дасу ашкол инҭалалакгьы иԥсышәала ирацәаӡаны иаҳзыҟаҵар, рыкәша-мыкәша иҟоу, нас дара ирку агаджетқәа рҿы, уи аганахьалагьы аус аҳуеит, аелектронтә шәҟәқәа, еиуеиԥшым алфавит дырҵароума, аԥсышәала ацәажәара дырҵараҿы рхы иадырхәаша уигь ҳаҿуп. Рхала иақәыӷәӷәаны иднарбоит, иднарҳауеит, убас еиԥш уи аганахьалагьы аус аҳуеит. Нас абыржә Китай республикаҿы, Китаитәи республикаҿы иҭыҵуа шәҟәы ҳазыԥшуп, аудиошәҟәы. Уи амодуль ацҵаны, нас ахәыҷқәа дара ақәыӷәӷәо, аԥсуа нбан, аԥсуа алфавитгьы днарҵоит, нас асахьақәа рбоит, ашәҟәгьы рбоит, аԥхьара зылшо даԥхьар илшоит, дазыӡырҩуеит, ирыциҳәоит, убри ашәҟәгьы иссиру ашьҭыбжьқәа ахьӡуп, зны иҭҳажьхьан уи аҩыза ашәҟәы, убри иацҵаны иҟаҵаны иаауеит, убригь хымԥада ахәыҷқәа ҳамҭак ирзаҩызахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Имаҷымкәа иаҳбахьеит аусбарҭа абзоурала аԥсшәахь еиҭагоу, еицырдыруа амультфильмқәеи акиносахьақәеи. Аха Гәында Кәыҵниаԥҳа излалҳәаз ала, ҳаԥхьа ргәы иҭоуп аԥсуа мультфильмқәа рҭыхра. Уажәы иара убасгьы аусуратә гәыԥ рнапы алакуп ҳтәылаҿы ииашаны аҭыԥ хьӡқәа аҩырақәа, аӡыргарақәа шьақәырӷәӷәаны ранҵара. Апроект ҳамоуп атопонимика аганахьала. Абар, шьҭа акыр ҵуеит, нас аиҳабыраа рҟынтәи иаҳзаарышьҭит абарҭ ахьӡқәа иҟаҵоу риашаны ашьақәыргылара, аҭыԥ хьӡқәа иахьабалак, нас атрафаретқәагьы иҟаҵаны, ииашаны, агха амамкәа, аҩырақәа, аиеи, убри ахьӡқәа, аҭыԥ хьӡқәа рзыҳәан аусура иаҿуп агәыԥ, ушьҭа ихҳаркәшоит, нас иахьынӡа уи ириашан ԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала, абарҭ зегьы аспециалистцәа адкыланы ириашаны ирзынаҳашьҭуеит, нас ианырыԥсахуа, абри амҩадуқәа рҿы, атрассала, ҳара ҳҭыԥ хьӡқәа ииашан ицәгьамкәа, иуадаҩымкәа, урысшәалагьы транскрипциа иахьынӡауа имарианы, аԥхьара рцәуадаҩымкәа, адунеитә анормақәа ирықәшәо, иахьабалак ишыҟарҵо еиԥш, убри аганахьала, иара убасгьы наҟ-наҟ ҳазхәыцуеит ареестр ашьақәыргылара, агеографиатә ҳҭыԥ хьӡқәа рреестр ҳәа иҟоуп адунеи аҿы рхы иадырхәо, убырҭ зегьы ҳалагар ҳҭахуп. Нас макьана ҳара аштатқәа уиаҟара ирацәаҩны иҳамаӡам, аспециалистцәагь иахьынӡауа иааԥхьаны, уи аганахьалагьы абри атопонимика аганахьала уи ҳаҿуп, уажә сынтәа ихҳаркәшоит. Иҳәатәуп абызшәатә усбарҭаҿы ахәыҷқәа ирҷыданы адуцәа абызшәа дырҵаразы еиҿкааны ишрымоу акурсқәа. Уаҟа изыхәҭоу аҩаӡарақәа ианырхыслак анаҩс ирыҭахоит асертификат. Иазгәаҭатәуп акурсқәа рахь лабҿаба алатәаразы аҭагылазаашьа змам рзы аԥҵара ргәы ишҭоу онлайн ала амҩаԥгара. Ара ҩ-курск ҳамоуп, ҳара иҳамоуп еиқәыршәаны ауадақәа, аклассқәа иахьымҩаԥырго, иҳамоуп арҵаҩцәа, урҭ ауниверситет аусзуҩцәа роуп, акандидатцәоуп, абызшәа дырра аганахьала рҵаҩцәоуп аԥышәа змоу, ара имҩаԥысуеит, иаҳҳәап, Ажәанба имҩа 10, аӡыргарагьы мҩаԥаҳгахьеит, иаҳҳәахьеит, ирылаҳҳәахьеит, еиҭасҳәахуеит, ари хәыда-ԥсадоуп, дызусҭзаалак, аха еиҳарак адуцәа роуп ара ҳҿы. Иааиуама ус иадҵаалома аӡәыр? Ааи, хымԥада, акурсқәа даара изҭаху агәыԥ анеизалак, ҿыцны иҟаҳҵоит, нас дара ирҵаша шаҟа мза аус руша рдыруеит, уи актәи аетап ауп, аҩаӡара, абазатә ҩаӡара, аелементартә ҩаӡара ҳәа изышьҭоу. Нас хәыҷы-хәыҷла дара уи иахысуеит, уи нахыс еиҿаҳкаауеит иаҳа иҳараку. Аиеи, нас Аԥсны, иаҳҳәап, Гагра инаркны, Галынӡагьы иҳамоуп арҭ акурсқәа араионқәа рҿы. Гагра араион Цандрыԥшьи иҳамоуп ҩ-курск, иара убас Гәдоуҭа иҳамоуп ҩ-курск, иҳамоуп Очамчыра, уаҟагьы ҩ-гәыԥк аус руеит, иҳамоуп Тҟәарчал, Галгьы абыржәы еиҭа ҿыцны аиҿкаара иаҿуп, абас ҳраионқәа, ҳақалақьқәа рҿы акурсқәа еиҿкаауп. Аԥсуа бызшәа ахьыҟам амилаҭгьы зыҟалом. Иҟалап ари иаҵанакуа иҵауланы иазхәыцуа маҷҩымзаргьы. Агәыӷра ыҟоуп, збызшәа аҵара иалагаз иаарласны ԥсышәала ԥынгылада ацәажәара рылшап ҳәа. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абызшәазы азакәан аус ауама, иаҭахума аиҭакрақәа, ишԥахьырхәтәу уи иақәымныҟәо? Урҭ азҵаарақәа дрылацәажәоит адырраҭара асас хада, Жәлар Реизара адепутат Инар Саӡба. Абызшәазы азакәан рыдыркылеит 2007 шықәса рзы. Шәгәы ишԥаанаго, абри аамҭа иалагӡаны, нас, ҳара ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахуеит, иара азакәан аҿы аԥсахрақәа аҭахума? Еиҳараӡак иаҭаху уи азакәан анагӡароуп. Иахьазыҳәан азакәан ишҩу даара ибзианы иҩуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Избанзар, ахадара зуа ахәҭақәа зегьы иарбоуп уа. Нас уи ачынуаа, адепутатцәа, зегьы аԥсшәа шырҳәаша, аизарақәа ианцо, мамзар дара рхаҭа ирдыруазароуп. Убри нас инамадан иаҳа ҳазхәыцроуп, аиҭакрақәа акәымкәа, абарҭ нас, абри азҵаара, аус шаутәу, аиеи, абри инаҳагӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Уи ус нас иаркьаҿны иуҳәозар. Иаҳҳәап, иара азакәан аҿы ус иарбоуп аиԥыларақәа, нас, официалтә еиԥыларақәа зегьы аԥсышәала имҩаԥысуазароуп ҳәа аилатәарақәа аԥхьа инаргыланы. Уажә егьырҭ аусбарҭақәа ртәы ҳарҟәаҵып, аха иара азакәанқәа ахьрыдыркыло жәлар реизараҿы аиԥыларақәа, аилатәарақәа аԥсышәала имҩаԥыжәгартә еиԥш аҭагылазаашьа шәымоума иахьа? Ҳәарада, иҳамоуп, уи шәаргьы нас ижәдыруазар ҟалап, даара ирацәоуп, нас, адепутатцәа рҟынтәи аԥсшәа здыруа, аԥсшәа зҳәо, аиԥыларақәа анымҩаԥысуа, асессиа анымҩаԥысуа, уа, нас, ишҳалшо еиԥш, абари азакәан ҳацныҟәоит. Аха иҟоуп аиуристцәа ртерминологиа, иҟоуп, нас, ауадаҩрақәа, ахархәашьа ибзиаӡан изамуа, нас, апарламент аҿ, уи, нас, зегьы абри инапынкылан, иҳагугьы рацәоуп, аха, нас, ишалҵо еиԥш, даара ҳацныҟәоит ҳәа сгәы ус иснарбоит. Иҟоуп ҳара адепутатцәа, нас, апарламент иалахәу даара ибзиаӡаны аԥсшәа здыруагьы, урҭ егьырҳәоит, ижәбозаргьы ҟалап, нас, апарламент асессиа анымҩаԥысуагьы ирҳәоит. Ҳәарада, иҳагуп. Избан акәзар, азакәан ишаҳәо ала, имҩаԥысуа аизарақәа зегьы, апарламент адагьы егьырҭ аизарақәагьы ԥсышәала имҩаԥгатәуп, урысшәалахь еиҭагатәуп. Ус иарбоуп азакәан ахь. Аха иахьазыҳәан уи аҩыза, нас, аҭагылазаашьа иҟаӡам, аиаша ҳәалароуп. Ҳара иаҳҭахуп, ҳәарада, ишҳалшо еиԥш, нас, ҳацныҟәоит. Аха ҳаԥхьа игылоу азҵаара, ҳәарада, иӡбатәуп, ҳалагароуп уаҩҵас. Уи ҳара ҳхаҭа иаҳҭаххароуп, ҽакала иалҵӡом. Иҟаҵатәузеи иахьа егьырҭ аусбарҭақәагьы аԥсуа бызшәа азакәан иацныҟәо, иавагыланы инеиуа аҟаҵара азыҳәан? Даара ихадоу зҵаароуп аԥсуа бызшәа азҵаара. Ҳара, нас, Аԥсны иқәынхо зегьы амилаҭқәа ртәы сара исызҳәом, аха аԥсуаа ртәы исҳәар сылшоит. Сара саԥсуоуп иануҳәо, урысшәала иуҳәар, аҵакы ыӡуеит. Уи шәақәшаҳаҭзар ҟалап. Ус анакәха, абызшәа иаҳнаҭо уи ахдырра ауп. Ахдырра ада амилаҭ ҟалаӡом, амилаҭ ада аҳәынҭқаргьы иаҳҭахӡам. Ус анакәха, абызшәа азҵаара ихадоу азҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Азнеишьа ԥсахтәуп. Азакәан мацарала азҵаара ҳзыӡбаӡом. Уи иаҳбахьеит, иаҳдыруеит. Сара сазааҭгылар сҭахуп иҿыцу асистема. Егьырҭ амилаҭқәа ирымоуп ас еиԥш иҟоу асистема. Ҳара уи иаркьаҿны иаҳҳәозар, аԥсуа бызшәа аҩаӡара асистема иахьӡаҳҵар ауеит. Уи захьӡуи? Иҟоуп, нас, иаҳа аԥсшәа здыруа, иаҳа изҳәо, иҟоуп изаҳауа, аха иззымҳәо, нас, ҳара ҳдырра еиҟараӡам. Иҟоуп ауаа абыржәы ҿыц иалаго абызшәа аҵара, иҳәап, атәылауаа зышьҭоу, нас, атәылауаҩ шәҟәы зҭаху аԥышәа иҭироуп, иҳәап, урҭгьы иҟоуп. Ҳара ҳхәыҷқәа хазы, избанзар, қәралагьы, раионҵас, уигьы иазгәаҭатәуп. Ас еиԥш иҟоу асистема, иҳәап, англыз бызшәа азыҳәан иҟоуп, IELTS иахьӡуп, ишәаҳазаргьы ҟалап. Уа иарбоуп аҩаӡарақәа. А1, А2, Б1, Б2, ус, нас, Ҳара иабаҳахәо убри асистема, иаҳнарбо, иаҳнардыруеи? Аиеи, ас еиԥш иҟоу асистема иаԥҵаны иҳамазар иахьазыҳәан, иаҳҳәап, зегь раԥхьаӡа иаҳнаҭоит иаҳа иҵаулан астатистика. Астатистика ианҳаулак, иҳалшоит иҳагу ажәарқәа, иҳагу аметодикақәа, насгьы еиҳараӡак процент ҳахәаԥшыр ауеит, иҳәап, уажәы, нас, абжа ирыздырӡом, абжа ирдыруеит. Абри ирзымдыруаз рзыҳәан аҩаӡара, рбызшәа аҩаӡара иаҳдыруазар, ҳара иҳалшоит ирыгу аметодика рыҭара. Уи акы. Уи ашьҭахь, иаҳҳәап, абыржәы ачынуаа иҟоуп, иҟоуп аҳәынҭқарра ахада, нас араион ахадарақәа, дара рыҩаӡара еилаҳкаар, ҳара алшара ҳамоуп асертификат рыҭара. Иаҳҳәап, асертификат иоуроуп, абас, иаҳҳәап, Б1 ҳәа абызшәа идыруеит ҳәа. Уи азин инаҭоит апарламент ахь, мамзар ачынуаа, аҳәынҭқар ус ахь далырхәырц. Уи ада иҟалаӡом. Убри са стәала, ус сазгәаанагоит, даара иҳахәоит, избанзар зегь иашьҭалоит абри асертификат, асертификат аура азыҳәан уеизгьы-уеизгьы иҟоуп, иаҳҳәап, 5000, 10 000 жәа иуҵароуп ҿыц, аграмматика, иаҳҳәап, иҵауламкәа зынӡак сакәымкәа, аха џьара игәыбжьанытә иудыруазароуп. Абас абри азҵаара ҳазнеир системала, иаҳа иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагон. Аҿыцрақәа абри азакәан ианҳарԥшуама, иауама азакәан анырԥшра? Аиеи, азакәан аҿы уи иарбоуп, уа иарбоуп аԥсуа бызшәа асистема ҳәа иаркьаҿны, аха уи ҳара иаҳартыроуп, хазы иаԥҵатәуп, иаҭахуп алингвистцәа, нас афилологцәа, дара рус рдыруеит, уи заҵа рыҭатәуп. Нас уи ирылшоит, иаҳҳәап, англыз бызшәа, аурыс бызшәа, афранцыз бызшәа ҿырԥштәыс ганы, ирылшоит уи асистема аԥҵара. Шықәсык иадхалозаргьы егьаурым, ҳазыԥшып, уи ашьҭахь иҳалшоит ари абызшәа азакәан ахь аиҭакрақәа иацаҳҵарц. Абас, абас, абри ҳацныҟәароуп ҳәа, абри аҩыза асистема, сертификационтә центр иаҳҭаххоит, нас иаҳҭаххоит акурсқәа ҿыц, иаҳҭаххоит аҿыц аметодикақәа, аха уи зегьы иҿыцроуп, иҿыц азнеишьоуп, 10, хәышықәса, 10 шықәса ҵыр, иаҳа нас иаҳбоит иаҳнаҭо. Ҳара азакәан аҿы иҳарбар ауеит, иҳәап, абыржәы Аԥсны Ахада иара В1 ҳәа идыруазароуп, мамзар еиҳаны. Иаҳҳәап, адепутат идыруазароуп Б2 ҳәа, араион ахада иаҳҳәап Б1 ҳәа. Нас иаҳшар ауеит, дара нас иаҳҳәап, џьара ачынуаа А2, мамзар иреиҳаны. Аԥышәа рҭиуеит, асертификат роуеит. Иаҳҳәап, асертификат иоуеит, изхаӡом. Иара аҭыԥ ианикыло азыҳәан иазхаӡом. Илшоит акурс ҿыцқәа шьҭыхны, ҿыц абри, нас, игәы иҵаны, ҿыц иҭир аԥышәа. Уажәы аус зуа азакәан аҿы хаҭала иҵегьы аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа иабашәыԥхьаӡо, ахәҭаҷқәа акрыԥсахтәума, мамзаргьы иҟоу аус шыҟоу иазхома иара, мамзаргьы иҟоу ахәҭаҷқәа иаартны ишышәҳәаз еиԥш, аус рыдулатәума? Ҳәарада, иҟоуп ахәҭақәа иаҳа иаартны, иаҳа иҵаулан, иҳаԥсахыргьы ауеит. Аха иахьазыҳәан ишыҟоу ала, ишысҳәаз еиԥш, даара ицәгьамкәа иҩуп азакәан, уа хадара зуа зегьы иарбоуп, ижәдыруазароуп, ишәҳәалароуп, абас, абас, абас. Уи азыҳәан, нас, аԥхьа ахәҭаҿы ишаҳҳәаз еиԥш, анагӡара иаҭахуп. Абри анагӡара ҳазхәыцроуп ишынагӡатәу. Ганкахьала анагӡаратә мчрахь азҵаара раҳҭароуп. Ганкахьала ҳара, нас, адепутатцәа, Аԥсны Жәлар Реизара, ҳаргьы уи азин ҳамоуп ҳахәаԥшырц абри, нас, азҵаара шцо. Убри зегьы еидкылан, аха зегь раԥхьаӡа ҳхаҭа иаҳҭахароуп. Убас иҟоуп, убас. Урҭ асертификатқәа, жәаҳәарада, стимулк ирзаҩызахоит абызшәа ззымдыруа. Аха ҳазегьы ишышәҳәаз еиԥш, ҳахдырра аус руны, абри ада ԥсыхәа шҳамам еилкааны ҳазымнеир, ари азҵаара абри иахьгылоу иаанхоит. Уҩыза, нас, аидеиа ҳамоуп еиҭа. Иҟан абыржәы ааигәа, нас уи иадыркит апрограмма ацхыраара ҳәа, аҳәынҭқарратә цхыраара. Иаҳҳәап, абыржәы YouTube аканал, мамзар ателеграм канал, аԥсышәала имҩаԥызго аблогер, иаҳҳәап, дыҟоуп. Абас еиԥш иҟоу аблогерқәа, абас еиԥш иҟоу ателеграм канал, аYouTube канал, мамзар аинстаграм даҟьа ацхыраара рыҭатәуп. Иаҳҳәап, ус ҿырԥштәыс иазгоит, 100 000 мааҭ мызкы аԥсышәала имҩаԥигозар, иаҳҳәап, 3000 анапаҵаҩцәа инареиҳаны имазар иканал ахь. Уи запрограмма ҳамазар, иаҳа-иаҳа иаҳԥылалоит аинтернет аҿ. Ахәыҷқәа зегьы, нас аҿар, ҳара ҳазегьы аинтернет аҿ ҳтәоуп, Уахи-ҽни ҳахәаԥшуеит арилсқәа, атиктокқәа, убра еиҳа хароуп. Аха дара нас зегь рус рымоуп. Хазы аԥсышәала иҟоу нас ателеграм-канал, мамзар тикток даҟьа хазы аус адулатәуп, хазы ухатә ус умазароуп. Абри дара рзыҳәан усҵас иҟалароуп, уи азыҳәан ацхыраара рыҭатәуп. Иаҳҳәап, 100000 мааҭ ирацәазар, градациаҵас иҟаҳҵар ауеит. Иаҳҳәап, 50 000 мааҭ, 100 000 мааҭ, 100 000 мааҭ инареиҳаны, анапаҵаҩцәа шаҟа иҟоу аара, нас абри иҟаратәны иҟаҳҵар ауеит уи аҩыза апрограмма. Са стәала уи абиуџьет азыҳәан зынӡак иџьбараӡам, иалҵуеит ҳәа соуп. Аха адгылара иаарԥштәуп. Сара ишеилыскаауа ала, шәара аԥсуа бызшәа аларҵәара азыҳәан, аҿар радыԥхьалара азыҳәан, абри ҳаамҭа иашьашәало апроектқәа рӡыргара, убри ауп идеиас ишәымоу, ишеилыскаауа. Иаҳҳәап, абыржәы нас шәазхәыц, аютуб аҿы сара уи сыздырӡом, аха иҟазаргьы ауеит, аԥсуа ҭоурых ԥсышәала. Мамзар, иаҳҳәап, иахьа абри ҳалацәажәо асистема, аԥсуа бызшәа аҩаӡара асистема, аҿырԥштәқәа, нас акурсқәа аютуб аҿы, иаҳҳәап, аԥсышәала. Аԥсуа контент, ажәакала. Аԥсуа контент, ажәакала, аԥсуа контент. Хаҭала уи аԥсуа контент, нас ацхыраара иаҭатәуп, хаҭала иауӡом, ацхыраара рыҭатәуп ауаа, абри аԥсшәа бзианы издыруа, аҩыза аблогерқәа иҳамазар, нас аԥхьара рыҭатәуп, ирацәажәатәуп, ирыгу, ирҭаху дара, закәан аганахьала иаҳҳәап, мамзар ас еиԥш иҟоу асистема, апрограмма аганахьала, убри зегь ҟаҵатәуп, убри зегь иахцәажәатәуп. Аҟәатәи амарафон аспорти акультуреи рныҳәа мҩаԥысит аҳҭнықалақь аҿы. Изҩыдоу агәабзиара аӡыргара анаҩсангьы ари амарафон ҳтәыла аҳаҭыр ашьҭыхрагьы иацхраауеит. Аусмҩаԥгатә иалахәын иааизакны зықьҩык рҟынӡа ауааԥсыра, Урыстәылатәи Афедерациа аҟнытә, иара убас Белоруссиеи, Ҟазахстани, Кыргызстани рхаҭарнакцәагьы. Жьҭаарамза 26 рзы имҩаԥысит ахәыҷқәа реиԥхныҩлара, жьҭаарамза 27 рзы амарафон рҽаладырхәит аиҳабацәа. Это очень серьёзно послужит развитию спорта в республике, развитию лёгкой атлетики, бега. Это обогатит нашу спортивную культуру нашего города. И это ещё один хороший праздник в копилке города Сухум, нашей республики, в нашей Абхазии. Аҟәатәи амарафон иазку инеиҵыху анҵамҭақәа шәыдаагалоит «Амш еикәшара» ашәахьатәи аҭыжьымҭаҿы. Иахьатәиала ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри акәын. Иааиуа мҽышазы амчыбжь сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.